ayo mukungu. Wigwete. Nigoto Ara marasa. ro muntu ringwata mateni aiko ruruga iga. Eh. Ogo chata mateni na onda iga ini. Tigandara so nyaro, ogo chama mateni ngatukwana kondori wiki ngima. Koigure. Swali ndi bwangu Na mugata. so ile nyaro bono. Odi. Karibu. Akibwakiro buyo maka. Bwakire bujaga nyuma akwari. Tai ya korugoro na komorora. Chibese cyane nagutigera. Tantigere ti. Ono na kingo koru muntu uyu ngakibona njani. Ono chimese chinkure gose mbindo. Mambi ngo chago chaganyora chibese cyane. Onye tari boiko. Na taro ngintu komokorera. Koigure. Utakonyora gakimbeta nyingi siringi 300 kioka iga. Konyora